Hello everyone, good morning. Jotona phungkaham tei lamsoko ani katal vlogo. O video hingke kesam video rijakya. Ayang masung nogo thangpuruni video balok khamo kusu. Hingke lesson ka transfer tubuna hini thangmanta afro. Hingke phung asiri siri afoto kolom musi tongo. Hingke basa dorapta afro. Beserai ke thungui tongo bini bai te bini toi songbai norongno kisa phono kana iko edi kuku sumja ke bini bai genji go sumja hingkai bini toi hingkai oyang nog masong nog thangang bo aske tong thukjago serai rok kubang ni bagui thangnani logi mano hingkai yang se nog hingkai to serai rok bo kwrui para bo keseng hingkai ayang masong nog khai to nog bai nog nanglaijak serai rok bo kubangma hingkai bo tong thukjago ano kisa pono rutu kisingo ang bai kuno go kurita dai kurita hingkai yang no hingkai to ani logi mang rok thari tong ani bejal khlaio hingkai to ang bai kuno dai kuri bini bai bo ani bai ang hingkai tabo hingkai moi songna hine sosa khangna nai tongo ma bo bini ya kaisa mangjana selajakha hingkai hai hine ang bo songi sari gana hine nai sosa khagui na gana hin tongta hingkai sosa moi songi sari gana hine nai hingkai mose bo sosa no khagnai kuno pal mayang tongta sosa kai tongo akhirino 3-4 tongo obose bobono khagui songnai obono khangna hingke bo khayma obono khangna hingke bo khayma angjak tongta bokono khangma chahinai nai tongta hingkai ko omo hingke kara narok naphangni tongo kormo hingke taiyo tongo bobono khangma cha thaijak khangna hin tongta hingke masongkha thaini khakdi hin tongo afro phaijak agalak hine hingkai taisa kotor khlai rina mosongjak ta hingkai bo khangna bobono khangnai khagya pal mayang tongo hingke babu phai tongo babono khagnai tongta musuk nukhungo bo tongo hinsao hingke abono do khagnai hini romoi nai tongtiri tabono bo khangna musung tiyang tongtiri hingke tei theisa tongo amo bo tongo bono do khagnai tongo hingke amo khe kara hingke tei bo musuk nukhungo bo tongo hingke abono do khagnai hin tongta hingke yang khe nusi nugi yang doka musuk nukhungni hingke yang khe amo thaisa tongo ta abono do khagnai bobono khagnai kuno pala mayang tongo khaya mangjak tongta hingke yang khe thaisa khaka hingke tei theisa hingke babu khagui tongo musuk nukhungo hingke yang cherai hingke mwsai tongo gan rwchawui nai aro phaikhe to basike tongthok ong tongta masong nogo thangkha hingke to hingke mwsatui go bwsang motokjagui burugui tongo ta cherai mai bo masiya khobo afuru 8 ta 9 ta baji kha afuru hingke ayang nog khai to masong nog khai to mami songnani kisa late tongo mai phungni mai chana se 10 ta rok baji o ta hingke chini yang nog hingke to phung aikheno mami songpaio 8 ta rok hingke mai chalaio chong hingke masong nogo hingke 10 ta rok baji thango hingke bo afuru mai se masajaya kho haino tongthokjagui mwsai tongo gan rwchawui nai tabo hingke thangui tongo SDM office o Solinta o hingke cherai no hingke logi tilang liya bo bejalongo hingke ba kawi phaika nogo hingke tei horo hingke go birthday Solinta ni phai nai birthday o phaimani tabo hor wngkha go current naisingma hor wngthangkha hingke current phaikha hingke tabo cake rai tongo hingke bini bwsajuk birthday gal hingke to hingke borok bo kisa borok gota borok tamsani borok tamsani bono kisa phani hai tabo bini wasungno cake tugisario hingke bini bai hingke lasijakmani gana suda phaira gya o jaga bwsaya bini monaini gana o yang khe bini bai nai ringui tongo cake tugisari na hini nai yang bini bai khe lasijagui nai phaimaya askui lasijago bo hingke chari na hinai cake nawui nai naisingui tongkha ta omo je phaiya bo aske lasima kusu hingke tabo hingke birthday gal no rang rok gift rok rwlai tongo ta hingke tabo khe bini dolok bono gift rimani no unboxing khlai tongo sabtamo rikha abo khulugui naina muchungjak bo tabo khulugui nai tongta
gaske tu tongthokjak bo gift manmani hingke yang ani jora hingke balloon manui tongthokjak misti rok cake rok rimani se salia bo balloon mangse thungui tongsio hingke mane hingke video khaina di kaham khe hinai video khlai tongmani bono bo tamo mankha hinai hingke yang hingke next day tini hingke afuru hingke ta chakumara chikon chikon thainui je kotor kotor tormani ano nogo tilangdi hinui tonoi rimano omo hingke khogoi tilangka sikok thainui hingke tei thaini chikon chikon se mansio omo gani khunjuru hamnai.